Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рԥылара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы 2014 шықәсазтәи русура ихыршьаалеит. Очамчыра амшын аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит, ахаҳәчаԥа ықәырҵоит, аҵлақәа еиҭарҳауеит, арлашагақәа кнарҳауеит. Ашоура змоу ахәыҷқәа рзы аполиклиникеи аҿкчымазаратә хәышәтәырҭеи рҿы еиҿкаауп аимҳәа зыхьуа рзы адкыларҭа. Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа Урыстәыла иҵегьы алхырҭатә ҭыԥқәа раартразы ажәалагалақәа алхратә комиссиа хадахьы идәықәнаҵоит. Уи иашьашәалоу аиҭакрақәа жәлар реизараҿы ирыдыркылар. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Егзак иҟаиҵаз ажәалагала абас аҭак ҟаиҵеит Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа. 2007 шықәса инаркны ишьақәгылахьоу апрактика инақәыршәаны, алхрақәа ҟалаанӡа 30 мшы шрыгу, алхырҭатә ҭыԥқәа ркомиссиақәа реилазаара шьақәырӷәӷәазароуп. Урыстәыла инхо ҳтәылауаа Москвеи Черкесски ақалақьқәа рҿы абжьы ҭара рылшоит. Алхратә ҭыԥҭҵақәа раартразы аидеиа иадгылеит ақалақь дуқәа рҿы иҟоу аԥсуа диаспорақәа рхаҭарнакцәа. Урыстәыла алхратә комиссиа хада аиҳабы Елла Памфилова илҳәеит, Аԥсны алхратә комиссиа хада иаӡбар Урыстәыла алхырҭатә ҭыԥҭҵақәа реиҿкаара дара уи ишазыхиоу. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иазгәеиҭеит Урыстәыла инхо ҳтәылауаа алхырҭатә ҭыԥҭҵақәа раартразы ишидҵаало. Аха убри аан иара иҳәеит алхрақәа 30 мшы шрыгу алхырҭатә ҭыԥқәа реилазаара шышьақәнаргыло, иара убри алагьы аконституциатә закәан ишықәныҟәо. Имҩаԥысыз абрифинг аҿы Урыстәыла алхратә ҭыԥҭҵақәа раартра иадҳәалоу аҭагылазаашьа ахҳәаа азиуит аҳәынҭқарра азинтә политиказы апарламенттә хеилак ахантәаҩы Дауҭ Хутаба. Иара иҳәеит алхратә процесс аамҭазы азакәан аԥсахра шыҟамло. Речь идёт об обращении к Народному собранию о том, чтобы мы внесли изменения в законодательстве о выборах президента Республики Абхазия в той части, чтобы позволить открыть новые избирательные участки на территории Российской Федерации. Не мы, не Народное собрание позволяет или не позволяет открывать участки на территории другого государства. Этим вопросом занимается ЦИК. Однако, насколько мне известно, речь шла о том, чтобы мы изменили законодательство в той части, что, ну, на сегодняшний день не ранее чем за 30 суток нужно, чтобы Центральная избирательная комиссия открывала избирательные участки. И, по всей видимости, от нас хотят, чтобы мы изменили, убрали этот заслон, то есть 30 дней. Да, и поднимать этот вопрос сейчас бы я не стал. Естественно, если в комитет данный вопрос попадёт, я его рассмотрю в соответствии с регламентом в течение 2 месяцев. Но я точно не собираюсь назначать комитетское заседание до выборов. В первую очередь, ну, трудно будет обеспечить прозрачность, на мой взгляд, если мы сейчас какие-то новые избирательные участки будем открывать. Комитет я собирать по этому вопросу до выборов не собираюсь, даже если такой проект поступит в комитет. Хотя мне на сегодняшний день, насколько мне известно, ну, последнее, что я узнавал, наверное, полчаса назад, такого проекта у нас ещё не было. Дело в том, что нельзя менять законодательство во время выборного процесса. Я допускаю, что можно будет рассмотреть этот проект уже после выборов, да, но даже тогда я хочу сказать, что я буду выступать против него. И хочу напомнить, что всё-таки это конституционный закон, и в него мы вносим поправки, поэтому нужно 24 голоса. Я вообще не вижу перспективы. Аԥсни Урыстәылеи ралхратә комиссиа хадақәа рхантәаҩцәа Дмитри Маршьани Бела Памфилови ҭелла еицәажәеит. Бела Памфилова Дмитри Маршьан иҭабуп ҳәа иалҳәеит жәабран 15 рзы имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рахь наԥшҩык иаҳасаб ала ааԥхьара ахьлиҭаз. Ауаажәларратә палатаҿы иазгәаҭан Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа алархәны аиԥылара. Хәҩык акандидатцәа рахьтә аиԥылара ихы алаирхәит Роберт Аршба. Егьырҭ еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аиԥылара иалахәымызт. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Қьычба илҳәеит акандидатцәеи дареи реиԥылара хықәкыс иамоу ауаажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа рылацәажәара шакәу. Акандидатцәа зегьы ааԥхьара рыман, аха аиԥылара иалахәхартә алшара рмоуит, лҳәеит лара. Ҳара ҳаицәажәараан убыс аиқәшаҳаҭра ҳаман Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы ицо акандидатцәа рԥылара абра ауаажәларратә палатаҟны. Аха убыс иҟалеит, урҭ ахәҩык акандидатцәас иҟаз еиуеиԥшым амзызқәа ихырҟьаны дара аҭамзаара шьҭарҵеит, раамҭа еиқәымшәеит. Аха ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Роберт Иван-иԥа Аршба дахьааиз, зегь дара роуп, ари аиԥылара ҳара ҳалацәажәароуп, шәгәаанагара, ҳара ҳгәаанагара, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш, егьи зегьы ҳазхәыцуазар акәхап, ара апалатаҿы иахьеи уахеи ҳара ҳзызхәыцуа убриоуп. Ауаажәларратә палатаҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла акомиссиақәа ԥҵаны ирымоуп. Урҭ рнапхгаҩцәа азҵаарақәа рҭиртә алшара рыман. Ауаажәларратә палата алахәыла Сақрат Џьынџьал иҳәеит акандидатцәа аӡәгьы апропаганда шырзырмуа, алхрақәа ҭышәынтәаланы рымҩаԥгара, иахьа иҟоу ауадаҩрақәа аԥхьаҟа ӡбашьас иаиуа аилкаара, алхрақәа раан алхыҩцәа ирықәмыӷәӷәо аиҿагыларақәа ҟамло, абри ауп иаҳҭаху, иҳәеит иара. Аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара иҵарны иқәгылоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Иахьа ҳхатәы бызшәа ишахәҭоу аус аурц азы азакәан ыҟоуп, аха анапхгара аҭараҿы иҟоу ауаа уи ала аус руам, макьаназы уи апроцесс хьысҳауп, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Зегьы ишыжәдыруа еиԥш, апрезидент иалхрааны иҟоуп акомиссиа, апрезидент ибызшәа адырра аилкааразы ҳәа. Апрезидент иеиҭоит аԥышәара. Аха зны-зынла убас агәаанагарагьы ҳауеит, убри аԥышәара аҭара абаҭаху, апрезидент ианиҭаху знызаҵәык ауп, аԥышәара анеиҭо аҽноуп, аԥсшәа аниҭаху, егьирахь ахәархәара ахьиоу даара имаҷуп. Иаҭахума убри аԥышәара амҩаԥгара? Иаҭахызар ҟалап, ианыҟарҵа, уи законуп, уи аԥышәара анеиҭалак ашьҭахьгьы ихы ирхәозароуп иарбан иқәшәаразаалак иара иусура аҟны. Абас сҵаар сҭахуп, шәзыҟаҵарыма апрезидентра шәнеир? Шәара убри акомиссиа, енагь аус зуа комиссианы иҟаҵазар, иара убри акомиссиа дарбанзаалак аҳәынҭқарра мчрахь инеиуа, апрезидент имацара иакәым, егьырҭ аминистрцәа ыҟоуп, иарбан усбарҭазаалак аҭыԥ дуқәа рахь инеиуа, дарбанызаалакгьы убри акомиссиа дахысуа, аԥышәара аиҭо. Аԥышәара аиҭар, абызшәа шидыруа убар, убрысҟан ауп аҭыԥ аниҭатәу ҳәа агәаанагара сымоуп. Абри агәаанагара сыцырҩыршоит зегьы сара сзацәажәо. Алхрақәа раан амассатә информациатә хархәагақәа русушьа, ԥынгылада аинформациа роутә аҟаҵара, русура ҭакԥхықәрала разнеира, ақәыӷәӷәара рымҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы, ауаажәларратә палата алахәыла Руслан Ҳашыг. Иара иҳәеит ишыҟаз аамҭақәа ҳара ҳахыҽхәо ианаҳҳәоз ажурналист иусура иаҿагыло акгьы ыҟам ҳәа, аха иахьа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, иҳәеит иара. Аекономика, ақыҭанхамҩа, арепатриациа, аекологиа, абызшәа, афымцанхамҩа уҳәа азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын аиԥылараҿы. Абри ажәлар зегьы иазҵаауеит, апроблема дуӡӡақәа еиҭах ироуам. Ҳкандидатцәа уажәы аӡәаӡәа зегьы ҳаарыхәаԥшыр, даара пату зқәу шәашьа акәзааит, Адгәыр Арӡынба, Бадра Гәынба, зегьы-зегьы, Хәырхәмал, зегьы пату зқәу, аԥсуа жәлар зегьы ирдыруа аҷкәынцәа бзиақәа роуп, ҳашьцәақәа роуп, аха ажәлар зегьы гәырҩас ирымоуп, уахь ианнеилак, шьуак аҿы днеиуеит ԥшӡала, акоманда, абри акоманда шәаннеилак, шәара ишыдышәкыло, абри убыс ирҳәоит ажәлар, абжьы шысҭаз, ишыдгылаз, изықәнаго, аҵара змоу, абрахь аминиструма шәаннеилак, иаҳҳәап, апрофессионал дшыдышәкыло или просто шәара алхрақәа аан ишыдгылаз убри, абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа проблем дуӡӡоуп, ҳусқәа бжьызхуа один из тех самых глобальных больших проблем, вот, абриоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ауаажәларратә палата еиҿнакааз аиԥыларазы алшара ахьаԥышәҵаз азы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳәа азгәеиҭеит Роберт Аршба. Иара иҳәеит араҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы актуалра шрыцу, рыпрограммагьы иалоу шырацәоу. Апрограмма иҳамоу уи азҵаарақәа ҳаргьы иқәҳаргылоит иахьа. Уи иӡбатәуп. аамҭагьы уиаҟара ҳамаӡам. Шьаҿа-шьаҿала аӡбара ҳалагар, иахьа азҵаарақәа иҳамоу агәрагарагьы ҳауеит. Ажәлар агәра го иалагоит хәыҷы-хәыҷла. Я со своей стороны не могу и не могу обещать людям сказать то, что реально невозможно сделать за один день, за один месяц и за два. Аиԥылараҿы ауаажәларратә палата алахәылацәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа ықәыргылан. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Аконституциа аиҭакрақәа ралагаларазы, ажәалагалақәа рыҟаҵаразы Жәлар Реизараҟны иаԥҵоу аусутә гәыԥ раԥхьатәи аилатәара. Уи аҟны агәыԥ алахәылацәа ргәаанагарақәа рҳәеит еиҳа изызхьаԥштәу, мамзаргьы мап зыцәктәу ҳәа ирыԥхьаӡо алагалақәа. Аилатәараҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсыԥлагаҩагаратә чымазара аҿки аимҳәеи зыхьуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ари есышықәса иҟоу ҭагылазаашьоуп. Ус иҟан, иҟоуп, иҟалоит иааиуа ашықәсқәа рзгьы. Амедицинатә усбарҭақәа русура ахылаԥшра рыҭоуп, лҳәеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева асезонтә грипп азы аҭагылазаашьа ахҳәаа азуа. Наблюдается сезонный рост заболеваемости респираторными инфекциями и гриппом. Эта ситуация происходит у нас ежегодно. И не только у нас, это по всем странам мира. В осенне-зимний период отмечается рост заболеваемости респираторными инфекциями. Он был, он есть и он будет в следующих годах, потому что исключить его невозможно. В этом году подъём начался позже, чем в прошлом и тем более в позапрошлом году. В позапрошлом году у нас первые выявления заболеваемости гриппом пришлись на начало ноября, в прошлом году на конец ноября, а в этом году первый случай подтверждённого гриппа у нас произошёл в третью неделю декабря. То есть позже, чем обычно. Ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы ашоура змоу ачымазцәа рыдыркылаӡом. Ахирургиатә патологиеи ачымазара ӷәӷәа змоу ахәыҷқәеи ареспираторттә чымазара ҿкқәа зыхьуеи реивыгаразы, лҳәеит Алла Белиаева. Ичмазаҩхо ахәыҷқәа рзы адкыларҭақәа аартуп аинфекциатә хәышәтәырҭеи ахәыҷтәы поликлиникеи рҿы. Многие родители возмущаются, что детская больница не принимает температурящих больных. Но она и не должна принимать этих детей по одной простой причине. Вот пусть просто каждый немножко примерит на себя. Поступают дети с хирургической патологией. Поступают дети с какими-то тяжёлыми заболеваниями, ну, я не знаю, там бронхиальная астма, ещё какие-то. И этим детям и так очень плохо, а если они в приёмном отделении ещё проконтактируют с детьми, больными гриппом и ОРЗ, то они дополнительно к своему текущему заболеванию получат ещё и второе заболевание. А ребёнку после операции ещё покашлять, ну, будет очень плохо. Не говоря уже о том, что какие ещё дополнительно осложнения вызовет дополнительное заболевание у такого ребёнка. Поэтому есть разграничение. Температурящих больных осматривают в поликлинике или в инфекционной больнице. В инфекционной больнице есть боксированные отделения, есть возможность разделить разные виды инфекций, потому что люди говорят: «Ой, мы боимся, там ещё чем-то заразимся». Есть разделение на разные виды инфекций. Тут главное выполнять требования медперсонала и не ходить в гости в соседние палаты. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы 2024-тәи ашықәс ирҭагӡаны имҩаԥгаз русуразы аихшьаалақәа ҟаҵан. Аиԥылара далахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут. Аԥсны араионқәа рҟынтәи аихшьаалақәа рыманы иқәгылон раионцыԥхьаӡа аҩныҵҟатәи аусқәа рхаҭарнакцәа. Убас 12 мза ирылагӡаны 586 рҿынӡа ацәгьоурақәа алкаан. Ауаҩшьрақәа ааба. Урҭ рахьтә хԥа ҭҵаауп, ашьра аҽазышәаразы иалкааз ф-уск аарԥшуп. Арҳәра ахырхарҭала иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра реихшьаалатә усмҩаԥгатәаҿы ишазгәаҭаз ала аихьӡарақәа ыҟоуп. Иалкааз афактқәа хәба роуп. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рганахьала 183 факт азгәаҭоуп. Уи ахыԥхьаӡара 2023 шықәса иаҿырԥшны акыр еиҵоуп. Убас Убасгьы амҩатә машәырқәа рганахьала иалкаан 161 ус. Рыԥсҭазаара иалҵит 48-ҩык, ари ахыԥхьаӡара 2023 шықәсазы акыр еиҳан. Змотор маҷу аҳаирплан Ан-2 иаалырҟьан Аԥсҳәы ақыҭан итәар акәхеит, асанитартә рейс мҩаԥнагон. Ԥсҳәынтәи Аҟәатәи ахәышәтәырҭахь ачымазаҩ днаргараны иҟан. Зынӡа ҩыџьа аԥырҩцәеи пассаџьырки ҭатәан. Аӡәгьы амедицинатә цхыраара иҭахымхеит. Ахҭыс азы Аԥсныпресс адырра аиҭеит Аҟәеи Аҟәа араиони рыхьчаразы амцарцәара аиқәырхаратә ҟәша аиҳабы Ҭемыр Кәыҵниа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Очамчыра ақалақь ахаҿра иахьтәаразы имҩаԥго аусурақәа маҷӡам. Уажәазы еиҭашьақәдыргылоит ақалақь иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа. Еиҭашьақәдыргылараны иҟоу амшын аԥшаҳәа аура 2600 метра инаӡоит. Убри аан иазгәаҭатәуп уажәы аусурақәа ахьымҩаԥысуа ақалақьтә стадион азааигәара 600 метра рҟынӡа аԥшаҳәа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы аҳәаахьчацәа рырхәҭа ишаҵанакуаз. Уахь аҭаларагьы азин ыҟамызт. Ааигәа-сигәа инхо ақалақь ауааԥсыра араҟа амшын иҭалартә еиԥш аҭагылазаашьа рымамызт. Иара абыржә ҳахьгылоу араҵәҟьа нас иҟаӡамызт уанӡагьы, нас иаркын ара, абарҭ аҳәаа зыхьчоз аурысцәа рбаза акәын, иаркын иҟан, аха нас уажәы иааҳартын абри аҭыԥ ҳахьгылоу, Аалӡга аӡиас ахықә аҟынӡа, нас абри аԥшаҳәа иацҵахоит иара, нас аусурақәа ара имҩаԥысуеит, мышкгьы иаанымгылац, џьара мшыцәгьак егьик абри ҳаиланамырхозар, иара нас абра ҳахьгылоу иаарту мацара, абыржәы аҭыԥ ҳахьгылоу 600 метра еиҳаны аҟәара иацҵахоит. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо аиажәақәа рыла аусурақәа еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Аԥшаҳәа иқәырҵо ахаҳә чаԥа акәзар аҭыԥан иҟарҵоит. Иазгәаҭатәуп амшцәгьақәа ирыхҟьаны аиҭашьақәыргылара хдыркәшаран ианыҟаз аамҭа маҷк ишахыԥаз. Аԥшаҳәа ахаҳә чаԥа ақәҵара анаҩсгьы араҟа еиҭарҳауеит еиуеиԥшым аҵлақәа. Аҭыԥантәи ауааԥсыреи ақалақь иаҭаауа аԥсшьаҩцәеи рыԥсшьара арманшәаларазы аԥшаҳәа иахьаҵанакуа асқамқәагьы ргылахоит. Иара убасгьы хәылбыҽхала ауаа амшын ахь рцаразы арлашагақәагьы кнарҳараны иҟоуп. Иара абри ҳахьгылоу аҭыԥ, абри араион стадион аҿаԥхьа инаркны ара иаркын, амшын аԥшаҳәаны ауаҩы нас дныҟәартә еиԥш ус еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, иара иахьаркымызгьы нас абна хылиааны ус еиԥш иҟан, нас ара ирыцқьаны ишахәҭоу, нас иара ашәага-загақәа ирықәшәо убыс еиԥш ашьҭаҵара иаҿуп. Иара абри аҟәара ахықә абра ҳахьықәгылоу иааҳартырц азы абри аанда ижәбогьы нас ҳара иҟаҳҵеит. Нас абарҭ аҵлақәа роума, егьиума, шәаԥыџьаԥ, иара уи адагьы амшын иахьа, нас аҟәара иахьаҵанакуа абри амшын ацәаҳәа даараӡа аҵыхәтәантәи аамҭазы ахаҵгылара ахылаԥшра азуп, нас абри асасцәа иааиуа роума, иара ақалақь иқәынхо ауаа роума, нас иааины рхәыҷқәа дара рыԥсы ршьартә еиԥш иманшәаланы, абас еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара азыҳәан, абри раԥхьаӡа инаргылан ҳақалақь иқәынхо ауаа рзыҳәан, ааигәа-сигәа инхо, нас амшын аҭалара азыҳәан раԥхьа ишыҟоу еикәшаны даҽа џьара ицар акәын, иахьа ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа роуеит, абра нас ишахәҭоу аҟәардәқәа, асқамқәагьы иргыланы, нас алашара акуа, уахынла-ҽынла, нас ишахәҭоу еиԥш, ус еиԥш иҟаҳҵоит. Иааидкыланы аусурақәа ирықәхарџьу аԥара 7 миллион мааҭ иреиҳауп. Урҭ рахьтә ахәҭак араион абиуџьет ахарџьқәа роуп. Ҩымз рыҩнуҵҟа ихдыркәшараны иҟоуп ақалақь мрагыларатәи ахәҭахьы аԥшаҳәа ахаҳәчаԥа ақәҵаразы ицо аусурақәа. Анаҩс иазгәаҭоуп аиԥш зеиԥшу аусурақәа Очамчыра мраҭашәаратәи ахәҭаҿгьы. Алиас Корсаиа, Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьопуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ажьырныҳәа 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналак-аалакны шәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом, уахынла 5 градуск, ҽынла 9-14 градус рҿынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.